Ginjat pa lo lo lamkai lin la leng leng lut ve la. Chairman pa la. La to hi milun lamkai ngen se ni ve. Kipa me. Acha, acha, acha. Phai. Bo pi yang kiti mo mo na ni de. Kapa. Enge. Ani lampang hi. Kini yang ko na. Kini yang ko he. Kin le dong. Athu pi se kan se na te. A phai phai le. Dam hano le. Koi na pen sa. Nga hai ta hai kami. Kan sao sia le ni ne thim le ba bel ko tau he. Pute pha na hen, ahung min te ho hi, te se ha na lu kang le, ke lom le hi na. Ahin la hi chu chu tuni um thei te po ve. Ai piang le ke lo thei lo ke ma chu a chu ni sin kan ho min na kan nei te hin tin, tuni hin. Gen pha le he le ka tu pa, neo pen, se bo pen, dan theng a se nei ta hin. Ka gen pha, ka ne ta sa lo. Salam. Tuni hin kamun kakipat ahi. Ajeh chu ipi ham itile apu hin amo mu dia ani ngal al ahi. Itile ji nanei dem tia sei sei jeng ahinla apu hi 2021 March ni dalha tauvin. Tuni hin apu um tapon, apu um le tuni hin tampi sei ding na, te sei jong tampi sei, tampi um ding kagingcha in. Katute lah hin kana boipi neo kipa sei go kana boipi hepon na, ti chu apin, jo le hin pen tin. Hiche masang chun ka u te ni, Gogong nu le pa, lungset tah le ka hung ding ka hon lang. Tuni hi kin jouse kin bol le amani Pathen in. Pathen aboh jal a hitabang a hi chanu, chapa dan thenga ji nei a, mo phatah kamo, mo hoitah kamo hi tu, thil jouse amani jal le tunin ka u te ni lungset tah le ka hung ding ka hon lang, kihon jong. Apute sese in, apute ta hung jong le, Gogo pute jouse, thalang a kei ka hung lou, houlim hin tin. Thilpha, bonpha, pha chamcha kalah ding hinte. Lau de hono. Chulanga kabei langa ding hi, kamounu, kei a, kamounu ahitan, kachapa ani channa, ji ahin. Aji kei loinu hin. Thil jouse hi amani jal hin, amani Pathen in phattheiboh jal tuna hi, hitabang program iman thei jeh uvin, keihon jong amani chunga thilpha neokhat kabol nom in ahi. Pute jouse thalanga. Jeh phat le, Gogo anu te jouse aman phat lah ding tin, chukal a chun, keiho hi kahung kotna ve, Tamenglong District, Zoyang teng a hung kot kahi ve na, kapen a manu lai chu hi. Ko hung ding o, sem ding o bai, ya, sao ve. Tuni hi, akivon na ti hi, api in, akhui man lou a chu, hitin, bel hi le, apu min a, dah khel a kapeh u ahi chu. Kot huina man hi chi hi. Kesa kapeh u ahi. Lim bang la deu ahi. kipa thu kan phong un he, ong jouse Pathen aboh tauvin, kihou pa chan chu hitin, seikhel bolkhel ama le Pathen in kingaidam u te, ka kipah e. Chule tuni a keiho, anute ho tile, phat kan nei lou lou hi, anute ho. Tuni a mo nei lou la. Net um lou, um ho chu phone chai. Mi lang lang um u chu ka tute ong toi met mot no vam mi jan lha ki gi gam ta. Keini farm ngana kam hon. Farm chu nan. Lampi a lam chu ni um sa. Amasan, hitabang phat pha eipeu, eisempau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Anina nahung khom jouse nabonchauvin pi le pu, nu le pa, loi le gol, nungah gol ho jouse kangailutnau salam kahin bol kit in ahi. Insung mite a kona houlimna phat ti hi sautah sei ding amin hijongle, kamasanga limna thusei ho ahin, chule adang dang ho kapute ho ahin, ahin sei soh tai. Ajouvin keima pu tahtah, kapu Paokhup min ahin sei chun, keiho hi ling khat, kum khat, hapta khat sung nga peng kahi. Tua hi 2025 ma hi kum 71 running kahi. Phat pha phat ho eipeuvin, tuna hung ho jouse nathumnau le nataonau, kathumnau le kataonau, ithumnau le itaonau, chule Semi insung langa kona keiho hi sun le jana ningkum a patna chu natao tao ding kahiuvin, nangho jong nan jah jah chu nahung tao ve ti hi tunin kamu le nahi. Ipi jeh ham itile, nidang le chun sun le hin lai a hi kium thei lou hi. Kagel dan in chulai khu ha nem a nem ahi. Khatcha umlou. Huila sem mong kei ahi. Ahin tunin itaonau Pathen asan jeh in, hui jong eiho dei bep seuvin. Amen. Ute langa hin, le houbung langa hin, lampi langa hin, itaonau lolhin e ti hi. Avelin Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chukit le hiche bana chun tuhin, alam lama KBC lampi number 11, nungah gol ho ahin, chule department jat adang dang a hin, KSO lang ho ahin, aloi agol ho ahin, ahe jouse jong, ahung thei lou jong khopsena, exam bol ahilou le, ipi ham khat jeh a hung lou tamtah jong um in. Ahinla nangho jouse khat khat nahung soh kei jeh uvin, avelin Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hijeh hin tunin ken sei le tampi sei them lou kahi jeh in, adeh in, koipa ham in ama mai kivet louvin mi mai aven akhoh e tile, kei jong hi kachanu aneopen kum 2 alhah a hi kanu in eina dalhah ahitai. Tuhin Semi jong hi ahung ngah tilin apan ana dalha tai. Ama le anu le le tabang cheng ahi. Kagel a le Semi le aloinu, anu hi kilhahna chu lhisuh lam tai. Kei kalhisuh ne. Ipi jeh ham? Semi nu le le kagel le, ima sei ji pon ken kahou lou le ama le hou. Che Semi nu he, ipi nu hi ding ahitai, tunia he. Apa le nu, hung ding doh kit ta le nu. Nani hung ding doh nu. Khat hi apa le nu hin, khat hi anaopa hung he hi. Hiti chu hi e. Hiti chu amani hi. Semi kagel dan in pasal kachompi la apha lou ding ka. Ipi jeh ham itile, apa le apu te ana toh hi aman ajah. Tua hi, anaopa le apu, apa le, hiche ti bol ding, hiche ti bol ding ti hi, anaopa le moute ho koma hi ding mai ding in tin, kagel a kahile. Hitabang. Man na kum na sang si. Thilpeh pha hin pe va. Pha le lhanga kona hung sopi. U le nao pi le pu ho jouse aven. Ahinla hiche kache niu chun, hiche tarik hi idong un le. Kei chun tuni hi Kipon tin jing hui ram ta hi kana sei le. In pe kha vel a vel a ga sei kit ding chu ka nop ta lou jin. Tuni jan hi chun, hiche Songpi area town ho chun jan hi chun an le bo chun uvin. Kei chun hiche sei masang chun lekha ho ka pe ngam lou ta ka dong hi. Pe ta lou a. Ahi a la, a program a chu hitin very soon din, kipah na jat ta ti hin tin lou. Pa khat ka sun na uvin, chairman pu koma. An ne ting tiu tam. Apa ta? Hi sa ga sem ngai tau hi. Kicha hon. Akiang, akiang ke ni. Akiang ka koi. Na. Kicha ho dinga. Pi pen. Kuva gani ngai hi. Ane ne bu. Ne ho mai par sa de. Bang sei khat, vaipu ni, Ipi san hun ham o? Thil khai, thil kha. Na not ta? Ka bia ka not thil mai. Asunga se nen lou dong. Nen lou dong. All not no jo ting le. Kichai ting le. Ipi natin sei o? Anoiya pastor pa lemna vocha khat thao va, anoiya me hon va, achunga chapang ho e thao va. Chipi a hung mam tu te ati ha chu. Ti sa ba le chu, thi na thi. Athi na thi boi. Nge, nge. Aphai kahet kha lou he na. Tui ji se, tui ji se. Lang chu pa se. Ele na. Lo. Ka ngai kipon ko a, ka re, lim ka ti jong um lou. Cho. Nu ma. He ma ko. Kei chun amo jao lou kei sa. Bel hi OFC mina kan pe diu hin tin, loite ni jong, ngailutna le kipana thimpu min, sangpi uvin lang. Memento hi phat a kino jin hung kisim da tan tin, jana sim man han lou jong le, sun le ana sim jiji han di da nei te. Bangma vang chu kahisak le umpoi, ahinla kava ve ve le ka um diak poi. Tunia hi, amau teni a kipat a, akho uva hitobang a achate laka aneo pen, hitobang a nu le pa hun choi thei nau hi, thei kham kham a, Pathen in ahetna jal u hidin le kagincha a, kipak ti um kasa mama mai a. Tuni hin, nungak Semi cha hile, naloipa hi, mi phat ahin kana he a. Tulai tangval hi area hin ju don mi le khe a, don lou mi le khe a, kikhom mi le khe, kikhom lou mi le khe he a. Hitobang laka hin, ama hi ase laka hin, tel khan kahe himhim poi. Kipak ti um kasak mama nate ho. Gen lou thei lou a kakhet jeh a, tunia hi hun kahung lakdoh kahi. Ole, kon kipakpi dan hi, Pathen min sangtah in kon kipakpi a. Vangphatna lentah chanu chapa te, leichung nadam sungun malsomna chom chom. Van Pathen tunia nasukloupi pau min ahin, hung dong jel ding le hung chang jel dingin vangphatna kon pe ahi. Kaloinu toh thilpek ne, hi laman kikoudoh di le, la kai jeng ngai in kai sul le dak toh leng tun thei hel ding khop in, kamu min kamu a. Marten, tuna kicheng teni le kahi nom a, anu le pa le kahi nom a, ahi ka unau Marten, pa vanga bu kan fa kei ti deu hile. Nu le pa jal a hitobang dinmun teng nahung tung jo a ngai hite nun. Nu le pa hi pon khat hun silsak ding kahi uva. Nampi pon nei sil pon dum le kahun keng thei tho hile le nampi pon saipikhup khat hun silsak kati nun. Hichu kahun tol lai le tin nang teni nahi u le vangphatna le damsotna nanei theina dingun Pathen minin chibai hung bu malam in ka. Kaloinu khang ven la, ita kahin haosapi le haosapu khang ding un la, pon pakhat. Kipin, Nu Vahboi, Pathen vahchoi la. Sakhat chan vo, asempa loupina aphon thei dem. Pathen thilsem lah a kei alen pen. I ding ama vahchoi lou ding kahi. Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi. Ama agon ahi. Eipeuvinte ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna le taona. Dia Alpha le Omega ahi. Van tham jol a nisa lhava ahsi. Honbon Pakai loupi aphondoh le. I ding nang le keima Pakai loupi. Naho phongdoh louva um ihi ham. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Ni nung ding ni le thilsem jouse. Ama, ama chonna aphon cheh diu. Chuni ding sopi nang Pakai anga. Nachonnan themna hin chan jou nadem. Kalolhinna, kadamtheina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipeuvinte ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai hi jing je. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Pathen vahcha jeh in um jing tahen. Kikhen teng le, nache ding uva ahile, in langa ho a cha kha kha nakila pa song kei diu hi. Ale, ale. Hung kal ding aman. Monu, aga bang hi. Ya chu. Monu yo, khat chila de, na kipui soh kei diu hi. Ei, kichu, kichu, kichu. Ka Gangte pau het sun sun jong. Pu LS Gangte. Mizo pau ka pau het sun sun jong. Ibobi. Nui. Aning langa ho chu tanghat. Na melu do so kena dinga. Cameraman pa chu chapang hon. Naniu, nan jiu hi, kipa mam hin nahon cha na, nanao nan nei teng ule. Tuni photo na vet teng na mitlhi kol ke kimi do bang yang ni chu. Na lungu hala hal de. Mi sang le kichai lou sanga akum lha masa va. Leiset chunga tualgo chu masapen maicham isi hi. Hia tunai chi maicham hi semi dinga insung sutlutna masapen maicham. Hiche dinga hi. Bonchauva dinga hi tunai hi. Hiche insung a dinga hi. Semi a dinga jong. Taona nang dingu. Tila chu, nagena chu, namna chu mun chom ahin, nahung penna nanu, napan napu ahi. Tunia vang hilai hi Pathen, atahtah ding pa hi. Hinkho sunga dinga, nadam sunga dinga, nakivuina dinga, nathina ding muna nan dinga. Chu, roni na hitabang ta. Kum jouse thi chan geiya dinga hi, hinkho api hana, nangma nang chi tuna pana hi. Hilai insung hi, hahsat ni jongle, genthei ni le, boi ni nang kipa ni boi jong. Hiche jouse keima. Hilai insung mite khat kati. Nisuhmil lou ding kati. Hiche houbung mi dang kipana, hiche houbung mi kibena hin, gamgi a dang gamgi kibena hin, insung mi dang insung mi kibena hin. Pathen thangvah. Hiche jouse hi, ibonchauva hi. Taona manpi dingu. Taoseina hi, Doctor Pu, hiche maicham a khan, na nei in tin, taona nei ding tuna dinga. Kin jouse kichaina tan, hiche kichin kichai phat le, nache nom nom, nache diu nom nom, nom diu ta ne. Hiche tu chan dia dinga. Holy Marriage kibolna ho hi, akhoh pen chu, akibol chai teng, insunga la lut kibol. Taona. Hiche akichai teng le, hiche kichai teng, hiche na. Tun, insung miten maicham ahin sem jong, ipi hijongle, amani a ding le, a ding jong taona mang khom, ham chang sem na. Taona mang tin, achaina, ta kal kun taona sem. Amen te. Amen.